Ini ada gitu. Ini. Sini lagi. 3, 2, 1. Itu aja sih. Pala juga gitu kalau bisa. Leyeh-leyeh ntar jadi ketahuan ayah.
Kaos kakinya copot aja. Lagi Kaos kakinya copot aja. kalau dirobot. Adek bisa pakai sendalnya? Bisa nggak pakai sendalnya? Bapak terawatnya kapan dong? Ya ayo, abis ini yuk. Apa? Abis hari ibu, yuk. Mau pulang. Belum. Itu Mas Fajar sama Kaisa masih bobo. Oh. Yuk. Wah, kepinya masih udah ya kepinya. Udah ya apa? Iya. Yuk. Oh, sendal. Nggak apa-apa, yuk. Nggak apa-apa, yuk. Enggak, yuk, yuk. Ayo udah sampai sini. Ayo. Baca bismillah aja. Yuk. Tengah aja, tengah. Jangan pinggir-pinggir. Tuh, apa kan? Nah, berani kan Jen kan? Tadi mau naik situ nggak? Ya.